Halo guys, bertemu lagi dengan saya si Mister O. Pada malam ini saya akan membuat obat batuk menggunakan bahan alami. Pertama, kita akan mengiris jeruk nipis. Kita iris dulu jeruk nipisnya jadi dua bagian. Kita pakai 3 jeruk nipis. Bagi dulu. Nah, iris. Bila sudah diiris, kita siapkan gelas. Habis kita siapkan gelas, bahan utama itu kecap. Obat batuk ini sangat mujarab bagi yang alergi bahan kimia atau alergi obat kimia. Sebaiknya menggunakan kecap dan jeruk nipis untuk membuat obat batuk. Kita tuangkan gelas. Wah, kebanyakan, tapi tidak apa-apa, karena bermanfaat. Kita peras jeruk nipis ke kecap yang ada di dalam gelas ini. Kita peras, waduh, sulit sekali. Keras teman-teman. Nah, kita peras semua ya. Wah, jeruk nipisnya benar-benar keras di pencetnya. Atau lagi. Nah, nih teman-teman, sudah ya. Tuh, jeruk nipis dan kecap. Coba kita coba kulit jeruk nipisnya. Gimana rasanya? Wow. Asem, teman-teman. Wow. Asem banget. Sekarang kita icipin gimana rasa kecap dan jeruk nipis ini. Obat batuk tradisional ya. Bila kalian yang alergi dengan obat batuk kimia, nih ada obat batuk tradisional yang dibuat dengan bahan alami. Kita cicipi gimana rasa obat batuk ini. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Maaf ya teman-teman, saya lagi pilek. Kita cicipi. Aduh. Gak berani cicipinnya teman-teman. Coba beranikan diri untuk mencicipi obat ini. Bismillahirrahmanirrahim.
Saking asamnya teman-teman, jadi merinding. Tapi minuman ini enak ya teman-teman. Enaknya tuh asamnya dinetralin sama manis dari kecap. Jadi asamnya nggak terlalu kuat bila secara langsung dimakan kayak gini ya. Jadi asam dari jeruk nipis ini dinetralin sama kecap. Jadi nggak terlalu asam. Enak sih di tenggorokan emang. Jadi baiklah kalau teman-teman sekalian lagi batuk atau alergi obat batuk yang menggunakan kimia, saya saranin membuat obat batuk tradisional, kecap dan jeruk nipis. Tapi sensasinya bila makan langsung, sensasinya tuh ngetrum teman-teman. Kenapa? Rasa asamnya itu. Coba kita cicipi lagi ya. Nah, wow, sungguh wow, benar-benar nyetrum asamnya. Asamnya tuh gila teman-teman. Wah, sungguh-sungguh nikmat. Jadi kayak orang kesurupan saya teman-teman. Nih, kita makan lagi ya. Nih, saya jadi kesurupan nih teman-teman nih. Wow. Benar-benar asam. Jeruk nipis ini juga teman-teman baik untuk tenggorokan ya. Gila. Bila kalian yang sedang sakit tenggorokan atau seret apa punya panas dalam gitu ya, sebaiknya buat dari jeruk nipis, karena jeruk nipis ini obatnya emang melegakan tenggorokan ya teman-teman, baik mau panas dalam dan sakit tenggorokan gitu ya teman. Baiknya konsumsi jeruk nipis. Kalau yang kayak ini, kalau minuman ini kecap dan jeruk nipis ini meredakan batuk atau mengobati batuk ya, tapi secara alami, bukan pakai kimia. Oke teman-teman. Bijinya itu ngeganggu. Bijinya. Sebaiknya bila teman-teman ingin membuat kecap dan jeruk nipis, bijinya dipisahkan teman-teman, karena ngeganggu pas saat diminum. Tapi enak sih, tenggorokan jadi kayak apa ya namanya, semeriwing, bukan semeriwing sih teman-teman, apa, lega gitu. Jadi tenggorokan tuh seger. Oke lah teman-teman, sekian dulu informasi yang saya sampaikan. Jangan lupa like, sub, and share ya. Dan tunggu video Mr. O selanjutnya. Oke, arigat. Jangan lupa klik subscribe sebanyak-banyaknya. Terima kasih.